luas ya, parkirannya juga luas. Pakaian mas dan mbaknya juga seperti pilot dan pramugari atau pramugara. Kita pesan makannya ada di sini. Ada paketan yang berempat itu kisaran 170.000. Cuman kita pesannya a la carte, jadi nggak paket-paket karena paketnya menunya sedikit dan kurang aku suka. Jadi kita pesan di sini a la carte, macam-macam sih yang kita pesan. So kita masuk ke pesawatnya. Beneran pesawat asli ya guys, coba dilihat. Bener kan? Ini pesawat asli dan dalamnya saya nggak nyangka ini bagus banget. Jadi kalian kalau mau foto-foto ini keren banget. Udah kayak pesawat kelas mahal. Ini keren banget. Kita makan di sini udah kayak VVIP. Kita berempat. So guys, tuh lihat masih kosong ya. Biasanya sih kata mbaknya weekend penuh. Ini adalah makanan-makanannya. Aku pesan risol, itu enak banget dan itu aku nambah 2 kali. Ini ikan bakar, ini mie goreng, nasi goreng, tempe mendoan, cumi goreng betung, es teh manis selalu. Tuh, pemandangan luar. Ini enak dan habis ya langsung ya. Tuh nggak ada sisa dan ini makanannya enak banget. Harganya menurut aku masih lumayan lah, pas di kantong. 347.000 untuk 4 orang. Aku rasa ini nggak terlalu mahal. So guys, yang mau mampir ke Jogja Airport Resto, ini aku saranin dan aku rekomendasiin banget karena di sini adalah fasilitasnya keren, harganya juga tidak terlalu mahal, parkirannya luas, makanannya enak dan terutama adalah pelayanannya yang sangat ramah. Jadi buat kalian yang mau mampir ke sini, silahkan dan just info untuk kalian kalau weekend ini penuh. Jadi kalian kalau mau mampir pada saat hari weekend biasanya ada customer service di Instagram Jogja Airport Resto. Itu ada nomor WA customer service-nya, bisa kalian tanya, bisa kalian booking. Terima kasih telah menonton video kami. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.